aglalo ka na kami, sinarasuan na kang amin. Ikang ako ital na dali puso, nagririribo ka na dandanag, tapnong ako maanda-anda ikital na, kat makipagtali na dakin ka. Tida ito'y nga kanto. Bendisyon ang apo, imaysa ka na kami, katikan na kami, apo, ikisibubukan na kan nakaawa. Tida ito'y manen mensahe, kibiyag, nga kayat mo nga ipaagal ka na kami. Dalusang apo, dali kiparte, tibibiyag mikan parte, tipos-puso mi nga saan nga mamati, kadali isasaong. Tapno sibubukan kami, apo, kang sipapakumbaba, nga dumatag, iti sangwanan mo, iti daytoy nga kanto. Makipagganda ka ako arod, iti puso kang panpanunod mi. Tapno iti marami nga nakulaakan ako, babaen iti pinariri dito'y lubong, pilukat mo kumang. Kat makita na ka, magbabaen iti mensahe, iti daytoy nga kanto. Dagito'y manen, tinawagan mi, kaputinagan ni ako na Jesus. Amen. Nabindisyon nga aldaw tayo, kititaot iti lupa. Siguro, ado iti mabaling ko nga awagan, iti natin pang